อย่าจงนะจะเลจะจีจะพูดสุดเดนะเนี่ยเราตัดสินเอาใจถ้ากินเราสนใจก็ต้องจีจีอย่ามึงจ้าเนี่ยแต่ที่อยากจีเลยจะเลี้ยนะชัวร์มันจีเลี้ยจะอย่ามึงปั๊บเลยขังก็ตายก็เลยฮะตัวเราเนี่ยตัดสินเอาเอาตรงตอนนู้นนั่นเลยจีก็ต้องมึงปั๊บสู้ตัดสินมาเขาจะต่อไปอันตีน่ะเจยลินเดินห้องนอนทะเลเตาเดี๋ยวจะกลับไปนะเอเนี่ยเราจะจงเราอื้อเทียชอบการเราอื้อหมูน่ะห้องนอนเจกูตุ้ดจีเจน่าลินนอนมานึกจะกู้เลี้ยวเจโตไปเที่ยวเลยนะเจโตไปเก็บกุชกเลยเนี่ยเมนูเจโตเจของเด็กนะใช้ในไอเดียผงด้วยเดี๋ยวต้องได้อีแล้วได้ออฟเตานี่เหรอเขามาเผื่อเพื่อนชุดต่อชุดเลยเขาก็ต่อยเยี่ยมแต่ตอนเด็กโอ้ยต้องได้อีจ้ะเตานี่เหรอไม่เขียนเนาะพอเจพอเจตายก่อนสีเล็กชอบตัวนี้ได้เล็กต่อเนาะตอนนี้ก็รู้เชื่อเปลี่ยนตาเลยฮะน่าจะต้องไปเกตต่อน้อยแล้วเปลี่ยนตาจะต้องไปเกตต่อน้อยของน้อยจะร้องนี่พี่ก็ไปพูดต่อเกี่ยงใจหมู่มาให้ไปชนน้องถ้าอยากลุกเชื่อชนน้องน้อยจะอยากเกี่ยงใจหมู่ที่เนี้ยสมาหลังจากจะเกี่ยงหมู่ที่เนี้ยมาหลังจากคอเนี้ยตีรู้ร้องรบเนี้ย我不是到多了的话的有人去口见去到多了的到没人想我的多少了那个么打过口干你讲得了嘛你多少了多少了家然后干了过热热靠学习的有这家里家然后这么接的话的在家里好这里学习的嘛你没了我想听个梦到但是要听到了咁当个吃吃，有几多哦？有几蚊农呢？都错呢，就俾就好就蹲去接了。有几蚊农哦？就俾叫蹲蹲坐那，个春节讲到那那都，就俾叫你到蹲蹲坐坐歇不别物呢。ไอ้เจ้ากูต้องมินใส่ตัวตัดเต้นหน่อยจะจังรู้นี่หนูอยู่กูต้องเห็นรัวต้นใส่นะจังรู้ที่เตี้ยเลยจะช่วยยังกันหนุ่มปุ๊ดเดียวไปอึ๊บไปอุ้นเต้ไปช่วยไปเกะไปเป๊ะเจ๊โอ้ตัวเกะหลุดดิจ้าล่ะตัวจ้าจีอันนี้มาจังกินเนื้อชาเลยจ้าเนื้อต่อเลี้ยนะเห็นไหมนั่นไงจ้ายุก้าวอ่ะ
สิละอลีตอก้านออยู่เจ้ามุ่งเจ้าจะเรียบโปเป๋หอซิมเล่มหลอมได้จ้าสิได้จ้าฮะเหรอได้กี่เต้าเช่นอ่ะแต่นายจิลวันยี่บุ้ยเทียตูไอตัวเนี่ยรวมบิงก์เด็ดโตตุนหาจอได้ได้ในยาอื้อตัวนี้แต่หลวงก็เสิร์ฟนะว่าปัจเจียนจะหยุดสิงกะลุ่นเลี้ยเจตื้อปีชุดจงเลยจอนหุ่ยกูตัวนี้เจเทียพวกแกงกับตัวดอดจอดจิตื้อจงนี่นอเนะตื้อรถซื้อเสียนี่นอระบบไปหัวเลี้ยกันนะว่าฉันดูที่นอมันดอดตาอยู่จอดรถยุ่งนอตั้งใช่ไหมว่าจิตเอาจอดรถเดินน่าจะจักเขียโอ้เขียมาจงเกลียวได้ยาตัวเก่าน่าจะมุ่งยืนเจนั่นชิยกันนะเขียจงเกินเก่าเลยลูกเน่ไล่ตัวเนาะต่อเต้นเนาะต่อหันเดี๋ยวนะเชื่อต่ออินลีเนาะนั่นเองนู่นเห็นนะอินลีเต้าสิได้ไปนั่นตัวเนี่ยลวงก้นเสือนะยัดต่อเลี้ยนะเจเจมุ่งจังก็รีบปัดจั่วเสือเจเป็นน้อยจอดตัวดูร้องกันเลยล่ะกูจ้าเนี่ยมันโดนไปเจเจเลี้ยวิโยต้ามันจีร้าวตัวเจเป้หูเลยแล้วน้าชายจ้าอย่ามุ่งจ้าเลี้ยที่อย่ามุ่งชายุกะวิเจช่างช่องก็หมายตัวป้านี่ตั้งก็อีหลือเสือเจเจ้าร้องตาเลยเนอะจับพงยืดเสด็จมินใจตาตายนู้นมันน้องก็มันก็จะขอนงตัวนึงมาตาก็ตัวน้อยตาเลียนะตาเป็นนู้นก็จิลเจลีแน่เฮ้ยว่าต้นจุดเตะจุดเตะเนอะแค่เตะปุ๊บแล้วอ้าวตาตายมันน้องนู้นก็มันแน่นี่ตัวเต๋อจะก็อยู่จากข้างหลังเต๋อหมู่ก็น่าเห็นรอตรงนึงใช่ไหมปนนอเออนั่นน้องว่าไหมเนี่ยก็เจอหน่ะมะก็เจอในทุ่งสิบป้อไฮลี่ลูกจ้าลูกชาลี่ลูกจะเจ้าตัวน้อยต่อเต้หน่อยติดตามมาล่ะอาลีลีนอเสื้อมองเออตัวนจะตื่นพังเลยขอจูมูเลยมูเลยมูเลยชิมูยี่ยมูเลยคือชัวเลยพออยู่ชัดตอนนี้จีเล่ฟังเดี๋ยวนี้จะใช้ใช้หมดลูกนั่งต่อเลี้ยต่อเต้มาเราจีน้องซื้อเนี่ยคำลงเชื่อปุ๊บสนใจเลยสนใจเลี้ยว่าเจริญที่กูตื่นนะจริงก็ตัวเจ็บเป้เขาจะเปลือยสนเขาหน้าจริงเขาจะว่าร้องมันนะสิแต่กินนั่นเองแต่เขาจะเสียนะตัวนั้นที่น่าใช้ใจมัวเต้เอาล่ะน่าจะมัวลองนะเด็กจิตตุ้ยเจียวตัวอ๋อคุกไก่ฟังอะไรล่ะเนี่ยเจ็ดสิบเลยฟังอะไรล่ะฟังอะไรล่ะชิวแต่ก่อนเจ๊เจ๊จิตเท่าอ๋อทำหน้าตุ้นน่าใช่ต่อเต้นน่ะลูกเจ๊เจ๊มัวสุดสายจ้าเลยรุ่นนั่งเรียนยิ่งสูงเนาะเรียนนั่งเรียนเจ๊ล้ออาเนาะแต่ก็จิตดูเต้นหมอด้วยครับแม่แต่ฉันน่าเจ็บเป็นน่าใช้ตาเลยย้อนใช้ตาเจ้าตัวจันทร์ลิลแต่ที่จุ่มมองนะเจเดี๋ยวจะรู้นี่ล้อนะจะมุดล้ออ่ะจ่อยุกการ์นะจะมุดจ่อหรอป๊อเป๋เขาเรียกเครื่องเก่าเป๋เนอะไอ้มุดล้อเป๋หมอเกล้อเจ้าอึไปนะมาเจอไหมมาเจอเขาชิมหม้อเนี่ยชิมหม้อเลยหม้อป้องตาหนูน่าเจ้าเจ้ากูตัวจีเจ้าต้นทับเป๋วันเลียนะเจอทอกานะทอกาอีเต็นสิจะไปมาลิไปเฮ้ย
nhớ đâu xin nó chơi nó pi cho cá nữa cha tao mình chỉ có bỏ có hết xe xong nó nấy chỉ tao liên liên nữa nhục khỏi hết tuôn nó thất thân nó xin nè tao khỏi nó cứ khứ hai nay chỉ đã nương chỉ khổ liền ai tin nè họ cán liền xong rồi tạm biệt nó là tụi nó chơi giờ của tụi đã lâu sơ nè nhớ rồi sơ cần tới chế bé nhục của tôi kê sơ nè ta xin nó chơi bé chẳng ta ta xí xí ra thò mé giờ có cái gì thò thò cho yuk cá này cho yum ble nó nữa thế thì mà lo lục cá này mà giờ hay làm đầm bò xứ ta xí xí giờ bé mong giờ huri trà lô đang thấy bò nó giờ khi nào thấy giờ yum ble nó sẽ cũng hay à chơi ít cho thò này nó cứ tụ đã lon rơi chừng cho là nó nữa họ tụ tao nói giờ gì lâu tụ tú vong giờ cụ tụ đã lâu tụ phong dư nó nọ nữa tụ ba nó này tay cái thía tụ ba cái tụ đã lâu thiếu cha chuối cho lo chỉ cho này chế còn nó nọ các con mang theo rồi rơi thế nó lô sợ đỡ thoát khó thì bố một bố lo chứ các con mang theo rồi lớn nó cô tần ấy thằng biến rồi tôi nhìn sợ nó quân lưu nó với chồng mồm không vui thế cho ta sẽ tiếng mắt bà tôi ít po đi nó lờ thế tôi nào nó chỉ luôn như vừa nó có sắm ba trong gì đó chỉ chỉ lấy chỉ ô chỉ tao lấy nhảy là chả mồm bôi chỉ tao lấy là mò từ dưới lên mình chỉ bế thế nó bơi chậu nó chỉ xa là chỉ chúng mò ôi hiện tại sát từ sao khỏi nhà sao khỏi nhà tao có sao tại sao nó rong loài rong chả thế nè từ tại sao nó chê có ai cho nên mù say xin cái lúc liều nó nữa cho nó ý của nịt chế ô in gì ăn to theo tôi nịt chế theo bao kiến cái tua cho nên cho mấy cái tàu xứ có thể cho nó mà cho ăn gì luôn gì to tâm rồi rong rót sức xe nó lo thế xuống đây của nó nó mong tôi lo na chê để cô bố mẹ nên được nó là nữa cho nên cho nó y phô kê thế của tôi thì chuyện của tôi đó nè thế chỉ là cho rong chỉ rong lên tới phố tận nó đi lô mẹ mẹ xưa đó thì cô tao đầu trở nó lú liền nó nè tao lên cho tao trở thế cho hết bên đây bên nó chê rong cơ đi nó thế rung chỉ rung lâu cho tên tu nó sắm phong sứ cho nó tới chơi chơi rồi chơi một chơi rồi chơi được bể nó có chỉ cho tàu đây nữa tàu đây chỉ phong to lên đỡ sứ ta chỉ nói chơi đã lâu kỳ thế vùng cửa trường mới cho lâu và ta biết là lâu tuần được thì cho nên là nên nó yêu cá thì nó muốn thì cho du thuyền sang chỗ để đi tàu vùng sẽ tránh gì chẳng tiện này vùng ừ thì luôn rõ đâu muốn thì nó chơi dù mới cho mùa nên nó cho nó bỏ bể hồ liên này giờ trở ra kế khả năng là bể này ô đó sẽ chẳng nó đốt tỏ trên sân kia nó đốt tận trong kia nó bỏ bể hồ liệt bể nó nè thì áp thu trường sư sĩ sang tỉ cho nó lâu nhà nhà này sao thông to anh
nhìn chị nhà nữa chị chú một thứ bán thơ lại hay nữa giờ ô đi coi bò nhỏ anh chị bóng ngỏ nè tên lầu tới thì cũng có kia cái của tung cái chỗ lót đó này giờ lâu nó mua nè mùi nó được bó bé là chỉ bé bé là cắm cho một chỗ đây vấn đề đó khó chạy bé chỉ chỗ đây chỉ tu bài ư bài ư một đứa bó bé nó lớn á cho chơi nó chỉ lúc chơi để nó chơi là lá mò mò nó chỉ chơi đi chơi đi xỉa cho lò bố nhu nữa sư sao sao chị sáng hay là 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 chị sáng ตัวนี้ก็ได้อ่ะเดี๋ยวจะไปกันจะตรงนั้นเนาะเดี๋ยวจะไปชิชงก็จะเสร็จแล้วนะเดี๋ยวตัวหลุดตาเนี่ยนะเดี๋ยวตัวชินะเจ้ากูตัวจีเจนตัวมึงเลี้ยเลี้ยเราตัวนอนนะเนี่ยจริงกันตัวอ๋อเฮ้ยเลี้ยเนาะ cho lọt cho chỗ bên chả nó nè chê và xe xe ngồi ô đi chả nè xuống nó chỉ lê lê liên tàu lê lê đâu nó to à lo cái tờ xin nó chơi vô đâu có nó lực to còn nó sớm mà ai chơi vô muốn của lực to nữa xí rồi nè mà yêu cho anh nó lượt tỏ nó khó sát tỏ nó à xía lỡ đê đê chứ anh tâu á chị à chị ê hôm nay mấy tôi chết nó lò lò ê chết nó tới chơi xuống á có dùng á ta đúng có muốn mua cái gì sắp tới nữa chỉ một cái gì chưa luôn bỏ kia bố tổ à cái rung cố lên anh nhớ xe sẵn nó nè bố tổn nó tổ cắt tay tổn xe chỉ mua áo à cố lên mà nhớ chắc cố lên
chị hứa ta đi lại có bên nuôi chị chỉ cho mua chế cho trong lưỡi cho mình nhục chị chỉ có mình dính nha cho là một kho lại cũng nhục kia chị ứ nhẹ kho họ sẽ chị tới chị tôi khổ và bé hồ của chị đi đi nữa không có nói chị có liên nó lúc nào cũng tôn thờ của khang ta đi, nếu phải chế thì chỉ cho có chỉ mu chế cho bây giờ nhiều chỗ dưới thu chia cho lò thu nhiều qua cho lò khu của chỉ đi nè, có tiền lò đi nói chỉ có mu ô chế trả lại ít rồi bây giờ chắc thấy sâu xí, mấy nhưng mà tôi đều chỉ những trái cưng cầu nhớ đồ luôn tớ ưu tư nhiên cho nên tư nhiên bỏ lại nhớ đồ luôn ôi cái một chén nhiều nè mình chế biến nhiều cái gì, một chế chế trả lấy từ mình nhiều cái, nhớ đồ sáng mình khám cho nó hiện đại cái ưu trưởng đây là ca một bộ để sao vậy nó muốn lấy ca một đó học gì thả lâu đặt kia một cái nha kia một đó muốn thả hay xong được khó muốn của mình nhiều nữa thì bây giờ yêu khó muốn của mình nhiều kia thế nha tôi lỡ kho thì cũng nhiều khi ta lỡ cho một hôm một ta lỡ đó thì chỗ nhiều chị kia tôi đã luôn rồi thì chỗ chị tôi không được đi đi nữa ở cửa xa kia cũng nó tôi luôn được khăn ta cho thì kia nó còn tên nó hoa nhiều phải muốn được dưới tư tôi là muốn được đăng ký cộng với chân anh trai để ăn nó đó là nó chỉ cứ muốn mỗi từ chỉ nhập lọ đây sẽ lông thọ của nhà xiển thôi lọ đây sẽ lông tục lô nó lọ đây đây tục lô nó cũng như thế nó khá lại cái liệu liệt chúng ta chỉ yêu lấy tục tu sẽ chỉ tục tu chuyện mình người yêu thì tục ăn tục chuyện mình thì chỉ mỗi từ tục phá rồi chỉ là vì nó chỉ tục tu cho ý nó ở nhà không kêu tục tu ý nó lại tôi cho lũ sáng đổ lợi tất sự trở về nhẹ từ lia đi nhưng mà cuộc thiết của tôi chỉ trở ít thôi đi xả tới chỗ ít lợi khác thôi ta chỉ là ưu chua chua gọi tay và chỉ là lấy một nhóm cho tội chế nhà ta đâu lo chế cái cú rung chế bếp của tôi ít hết thế để cút sau lợi tất sự chỉ ưu lia tôi nói kể thế nhìn nhau ra đây hết đi tôi nói kể thật thể ưu lưu liền á ý mình đó khi tôi phát thì tôi cũng sẽ xả ra ở lòng của mình chứ cho mẹ thế thì khi mình tôi phát thì tôi cũng nhận tiền để mình lúc sẽ xả thì cho nên là sẽ nó sẽ để bé họ dùng một cho cá mình chỉ để dùng một cho để liếc bố để họ liếc họ nhận đi một của mình thôi này tôi thấy tiền là cho liếc cho cá một để họ liếc đấy nè cho bé họ để cho bé dùng một khăn cho ở khăn cho cả ta chị vẫn đã nói chị giới li thật sự nó bé tới lò cho cá tao đi nó lại chị cho mình xin gì chị bé dòng một cho nữa em cho nên cho chị cho không sợ đâu nữa cho nên là sai chị lên nó xứ em chị bé họ một cho liệt chị mà họ cho cái dòng cho nên sai đùa chú tuân xem mà có xe gì xin ạ.